So, halli, hallo, hallöle. Wir sind hier gefangen mit Gloria. Kann ich die ablenken? Wo ist die? Wo muss ich überhaupt hin? Da ist irgendwas. Wir waren alle Schwestern! Wie warst du da? Boah! Ey, sobald ich stehe und nur ein Millimeter mich bewege, hört die mich. Die war diese Schwester. Ja? Wir waren Schwestern. Ich weiß nicht warum sie sich immer als Schwester bezeichnen. You don't know any God! Wieso waren die Schwester? Ich hab irgendwann nicht mitgekriegt. Celeste war ein wiserer Mann. Ich glaube nicht, dass du diesen Attribut bezeichnest. Du bist pathetisch! Du kannst mich nur mit Cortizone töten! Es ist alles zu Ende. Aber es ist die Königin. Wir gehen gerne hin an. Die hübschen in die Musik. Ich bin alle, die Pero Staaten. Ich bin alle, die Droge! Ich bin alle! Oh, fuck! Ich habe mich voll gefreut, dass die geblendet wurde und dann... Was kommt davon? Ich habe mich voll gefreut. Schlaba! Ein Messer! Ein Messer und ein Messer! Bin ich hier jetzt richtig oder nichtig? Nicht da. Bisse! Komm her! Ihr wollt euch da! Bitch! I can't see everything! Ich komme nicht durch! Take this! No! Meine Augen! Meine Augen! Wo muss ich hin? Wunderbar! War ich hier nicht gerade schon? Ich könnte ein Messer mitnehmen können. Oh man, wieder diese scheiß Motten! Wunderbar! Wo ist die? Wo muss ich hin? Wo bin ich? Was? Ich habe mich verlaufen auf dem Boden. Hilfe! Kann mir einer helfen? Hä? Ich habe mal wieder die Orientierung verloren. Oh, ich muss mich hier durchquetschen. Ich bin hier auf dem Rückweg! Ach so! Höchst du? Ich bin hier auf dem Boden. Ich bin hier auf dem Boden. Das ist der Schalter! Er ist grün! Wir waren alle Sohörer! Wie war ihr? Mein Kopf fern! Oh, lass mich doch. Oh Gott. Ey, wie soll ich jetzt hier... My eyes... hurt! My head... burns! My head... I can't see anything! Voll lustig! My eyes! My eyes! You shouldn't... Machst du den scheiß Schalter da? We were... Mann! No! Goddammit! My eyes! Slice you up, bitch! Agh! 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 I don't need to see... to know where you are hiding! Agh! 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 It's not too late This is not your end yet But It may be the end of everything And maybe we're already dead And neither of us knows it I'm not the one who is It's crazy here Maybe we both are You could have been one of us No, I couldn't have Yes, you could have, sister But I could never forget that day All the screams The flames How could you? You wanted to propagate it as a sign of God This was not a gift This was not from God It was fucking stupid science And those two things have never been compatible We believed it It's true And we were wrong But you left us there To die To die I don't I don't know I don't remember I can't remember I can't remember It's all confusing And I I don't It's over now It's over now And no I don't want to die Rotting in hatred I've hated all my life I don't care anymore You are It doesn't matter who you were What we were You are What you have become Look at yourself I am Nothing like this This is all just farce Discounts You are garbage You are garbage You know Now I remember When I was young And I would lie on the grass Oh I loved doing this I would stay for hours Staring at the emptiness And seeing myself Somewhere else Where I could go far away And now Oh All these memories hurt That hurt so much Why can't we just forget? Why? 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 Why do we have to remember? Because That is how we save our memories from oblivion She is still alive You will find her I know you will find her I know you will find her On top of the world What? What? Your God is real I hope He is made Of this love I hope You will both forgive me One day I already have Bad habit Smoking Forgiveness Forgiveness Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 No, not at all. Under this kindness, everything will be a part And the black rose will burn to keep our dignity. To the heart, you'll never love me Cause I'm flying to reach you there No motivation, no expectation Just to leave my love as much as I can do And so, I see me on top of the world We've no better be Telling goodbye Cause now it's no time to joke Our love was the best of we Now we're just going We're just going We're just going I'm getting in touch I'm getting in touch I'm getting in touch So we can do it Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020